Sanamkela Avalanche of Grace, igama lami ndilithenjiwe emolweni. Namhlanje uYesu usaze kuthi, usazosomeleza, usazosiphakamisa, usazosikhuthaza uyoba masizazi uba xa sinaye sineento zonke. Ngunonto zonke kaloku uYesu Kristu. Xa ujongene nezigulo khona izibhalo ezixelelayo into yoba wena uphilile ngemivimbo kaYesu Kristu. Uthi ke kule season masingenzeni, masingajongi kwiingxaki zethu. Uthi ingxaki yethu sisesijonge kwiingxaki kakhulu. Yiyo le nto yenza into yoba sibuyele emva eyiphutha, siyofuna amancedo eyiphutha ngoku. Kanti uthi masenze njani? KuHebrews 12 verse 2 uthi njena, let us look unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Uthi masijonge kuYesu Kristu, umphelelisi nomgqibelisi wokholo lwethu. Siye kujonga ngapha ezingxakini, sibe sijonge ngapha, sibe sikhala ngapha. Uthi masisole ezo nyembezi uYesu Kristu uzosomeleza kule season. Uthi masiphakamise uYesu, siphakamise uYesu ngalaa ndlela uMoses waphakamisa ngayo inyoka entlango. Siphakamise yena, siqhayise ngaye. Utsho njalo uJohn 3, akhe siyifunde. Akhe siyifunde siyifunde. Ungazothi sesifunde uJohn 3. Uthi masiye kujonga ezingxakini, masiphakamise uYesu ngalaa ndlela uMoses waphakamisa ngayo inyoka yobhedu entlango. Abantu babekhalaza, abantu besoloko bekhalaza, besoloko begxeka, besendleleni kodwa entlango, bengaboni into entle uYehova yenzayo. Nathi asiyiboni into entle uYehova senzelayo. Siyakhalaza. Wenza ntoni? Asuke uYehova wehlisa iinyoka zabatya, bafa abantu zinyoka entlango. Yiyo loo nto ke ngoku esithi ke kuJohn 3, thina ke kule minyaka, thina kwi-end times, masiphakamise ngalaa ndlela kwaphakanyiswa i-bronze snake, yaxhonywa phaa epalini. Watshiwo kwathiwa ujonge kulaa bronze snake uzawuphila. Baphila nangoku abantu ababe-obedient. Abanye ke zange bajonge noyijonga laa nto, bafela nje, bafela entlango. Thina ke ngoku ke masibe-obedient. Thina kwi-end times asina-choice, siyabona ukuthi nje nakunjani into zijikile. Asiye kuvesi 14. Uthi uvesi 14, uJohn 3 verse 14, njengokuba ke uMoses wayiphakamisayo inyoka entlango, ize ibhalwe Numbers 21 verse 9, umelwe kuphakanyiswa ngokunjalo unyana womntu uYesu Kristu. Verse 15, ukuze bonke abakholwayo kuye, into yokholwa ibalulekile. Kufuneka sikholwe ukuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali, koko babe nobomi obungaphakade. Ubalulekile ukholwa ke, singafani noThomas. uThomas yena sangakholwa ukuthi uYesu Kristu uvukele kwabafini. Ukholo ke ufuneka ulazi uba lunesibusiso, lune-blessing. Wathini uYesu Kristu kuThomas? Wathi, oh Thomas, uyakholwa ngoku? Ukholwa ngoku undibona? Wathi, blessed are those who believe without seeing. Hallelujah. So xa sikholwa wazi ukuthi nje uphezu kwezibusiso. Kholelwa uYesu Kristu. Ungakholelwa phaya uThixo waseYiputa. Khawubuye eYiputa, uThixo waseYiputa kudala simcela. uYesu uyanifuna. Noba ubuso ujikile, kule season uYesu uyanifuna. Indlela enibaluleke ngayo kuye. Sibalulekile mani. Sibalulekile.
namhlanje i-personal encouragement e-scriptures idayari yakho yayibona ukuthi idayari yakho i-reading or i-exercise notebook ungayithenga unasibhale usiyibulele le nto yoba sisayijonge iBhayibhile kusezawufika ixesha lokuba iBhayibhile singabikho. Uyasikhuthaza ke ethi encouragement ekufuneka sizikhuthaze ngayo, okufuneka nawe uzikhuthaze ngayo, uye kutyhafa, uye kudino, uye kukhala. Ethi indlela esibaluleke ngayo uNdumiso 8 ivesi 5 ithi we are little lower than angels. We are created little lower than angels, crowned with glory and honor. That's how important we are. Genesis 1 sesizibona ingxaki kakhulu, kanti we are created little lower than angels and crowned with glory and honor. Shini ngesixhosa ithi usisililisile kancinane ebuthixweni. Ithanda nale yachaza nje ukuthi ngathi sikufutshane apha ebuthixweni. Wathi wawugqiba wasithi jise ngobuqhaqhawule nangobungangamshi. Balulekile mani, umkhulu created. He created us in his own image. Yona balulekile naleyo ukuthi uyazi ifake lapha kwidayari yakho. Genesis 1 verse 27 ukuthi we are made in God's image. That's how important we are. That's how indlela sithanda ngayo. That love, he expressed his love for us. Wathi abantwana zabafanisa nawe. So wena uvumela laba abantu abathi wena unje babe bekukhathuna. Hey unje. It's none of your business. Bathuke wena, bathuke uThixo wakho. You are created in his image. Glory. Embrace that. Embrace your uniqueness. Ukuthi awufani namuntu wena wedwa njalo. Your copycat wena uyo-original. Hallelujah. Glory. I love God. Ufenze nje andafana namuntu. Akho muntu ofana nawe. So into enkulu leyo. Ethe wasithi jise ngobuqhaqhawule nangobungangamshi. Unako Philippians 4 verse 13 ndamthanda. Ethi unako ukuzenza izinto zonke. Ndinako personalize ukuthi ndinako ukuzenza zonke izinto ndikuye ondomenezayo uYesu Kristu. Can do all things through Christ who strengthens me. Your strength is in God. Vumela ukuthi zonke izinto zibizikuvuthuze zikulahle phansi. Your strength, come back to God, come back to Jesus. Your strength is in Jesus. Good end times. Ubaluleke kakhulu. Ungavumeli imo ufuneka sikholwe le nto uThixo ayithethayo ngayo. Balulekile kakhulu le. Sofumana eza blessings zokholwa. Eza blessings zokholwa. Uyosiye kube sithandabuze sibe ngoDomas. Awuthi Thomas. I refuse to be that. Ku-end times kusezabanzima ke. Yani umuntu ozakunika ukuphumula otshileyo wathi zani kumnina nongabasindwa imithwalo nzanika ukuphumula uzakufumana kuYesu Kristu. Even there, your hair is numbered.
God is beautiful. Wazi yonke into ngawe. Lesa scripture sitsho esithi njena, your hair is numbered. Sekuluke 12 verse 7. Sasichaza Yesu wayezama usixelela ukuthi njena masingakhalazi, singabi sosoyika. Singabe sisoyika, sazi ukuthi ayikho into yethu, we're protected kuye. That's a powerful scripture. Esifuna nje wazi ukuthi njena wena wazi yonke into yakho, neenwele zakho yazibona zigcwele kanjani iinwele zethu, uzazi ngazinye ngazinye. So under his protection, we're protected by the angels of God. Psalm 91. Yazithumela ingelosi zisiprotect. We're protected. Oh, hallelujah. Hallelujah. Jesus is our strong tower. You have a strong tower, Jesus Christ. Run to him. You will be safe and secured. Jesus Christ. We end times, the righteous is bold as a lion. It's not our portion. We end times. Sekukhohlakelwe kakhulu. Yesu ufuna njena sisibe bold as a lion. The righteous are as bold as a lion. We end times. Safuneka njena sifuna sikhuthazana. Sifuna sikhuthale. Nathi sizikhuthaze ngelizwi elakhe. Ngoba siwabhalile nje kuma-diaries wonke nama-encouragement. Wenze njani? Uvule iBhayibheli yakho uyifunde, uyimeditate. As you are meditating, uyangena apha engqondweni. Ukuthi I have a strong tower. Yesu is a strong tower. I must run to him. Ngoba sokukhathazeke kanjani na, ubetheke kanjani na, into zakho zingalungi. Ngoba nge-end times izinto azilungi, this and that. Qale kuyikoneni yakho, altari yakho, la kona yakho dibana nayo. Noba uyohlala ku-one room, yazi uba ikhona ikona yakho phaa ngasebhedini yakho ohlala osondela kuyo. Uthi le yindawo yami, watha yami, Yesu wami. Strong tower sakho, ufike ukhuphe imbilini yakho. Uyakubuyela emva airport. We-end times, instead ngoku into esesiyifunayo nesiyithandazayo, sithandazela into ukuthi Yesu njengoba enesithembiso esokuthi nje he will touch he will turn their hearts of stones to hearts of flesh. Sifuna i-fulfillment of that scripture. Aba bantu abayaza inhliziyo zabo eziqinileyo zifuna uYesu makazithathe. Uzawuzenza ngokwakho umoya ongcwele. Uzozithatha eza nhliziyo zabantu eziqinileyo, eziqiniswe uSathane. Devil is defeated ebantwini bakaThixo. Bazawubuya nokuyathanda nabakathanda. Umoya ongcwele nguye uzothathelwa phambi eza nhliziyo zabo eziqinileyo, abanikeze inyama. We-end times. Khuthala kakhulu and embrace your uniqueness. Ubuwena obu bakho, ubuqu obu bakho bubalulekile. Wena buqu. Vumelana naye kuyo. Yonke into ayibhalile ngawe uvumelana naye eseBhayibhelini yakho. God bless you. God bless you.